Hello HSG Global family! So good to see your faces virtually. It's Hui Ping again and I'm a cell leader in the English division in HSG KL. Welcome to the final night of PB 2021. We have had such a great time this whole weekend, starting from our first night rally on Friday and conference all the way to this afternoon. And those of us who have joined us all weekend, why don't you make yourself known and type your favorite emoji in the chat. But if this is your first time joining us, I want to extend a warm welcome to you, and I'm so glad that you are here with us tonight. The theme of PB 2021 is Uncommon People for Extraordinary Times. That is what God says of you and I. Now the truth is, we have been ordained for this season that we are in. We were born for such a time as this. In this sense, PB is more than just a conference. It is God's calling upon this house. And tonight, we have a special guest speaker, Bishop LaDonna Osborne, here again with us. Well, she is no stranger to HSG, and you will be blessed by what she will be sharing tonight. Now, why don't you welcome her in the chat by saying hello, welcome, or good to see you again, Bishop. Now, brothers and sisters, HSG is a global apostolic church movement where we believe God is advancing His vision for our church and our personal lives. He wants to bring us forward to a better, higher, and a more prosperous level, from glory to glory, from strength to strength. Now, before we start the service, let us pray. Father, we thank you for this vision that you have given to our church, and we are so grateful that we can come together tonight to worship you and to receive from you. Holy Spirit, give us a spirit of wisdom and understanding to receive whatever that you have released, whatever that you are going to release to us tonight, Lord. And Holy Spirit, we are ready and we are prepared for the outpouring of your blessings tonight. We thank you, we love you, we honor you, and we pray all this in Jesus' name. Amen. Now please welcome our worship team, Destiny Praise. Hello church, and welcome to our very last session for PB 2021. Now, can you believe it's already our last session? Have you been blessed by Project Barnabas so far? And if you have been blessed, can you just type it in the chat right now? I am blessed. Come on, I want to see you type it in the chat right now. And as we begin our worship session today, we just want to take this time to celebrate God for His goodness and faithfulness over our lives. He is the God of miracles, He's the God who can do all things, and He is the God who has never lost. Don't you agree with me? Let's go! Right now, I know you're
turning back, no turning back. I have decided to follow Jesus, no turning back, no turning back. The cross before me, the world behind me, no turning back, no turning back. The cross before me, the world behind me, no turning back, no turning back. Yeah. Christ is enough for me. Christ is enough for me. Everything I need is in you. Everything I need. Christ is enough for me. Christ is enough for me. Everything I need is in you. Everything I need. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning Amen. Church, as we continue to worship this morning, let us take a moment to remember what Jesus has done for us. So close your eyes, lift your hands, and sing this verse along with me. I was rich, I remember who I was. I was lost, I was blind, I was running out of time. Sin separated, the bridge was far too wide. But from the far side of the castle, you held me in your sight. So you made a way across the great divide, left behind heaven's throne to build it here inside. And there at the cross, you paid the debt I owed, broke my chains, freed my soul. For the first time I had hope. Thank you, Jesus, for the blood applied. Thank you, Jesus, it has washed me white. Thank you, Jesus, you have saved my life, brought me from the darkness into glorious light. You took my place, laid inside my tomb of sin. You were buried for 3 days, and then you walked right out again. Now death has no sting, and life has no end.
Glory to His name. Glory, glory, glory to the Lamb. Glory, glory, glory to the Lamb. Glory, glory, glory to the Lamb. For you are glorious and worthy to be praised. You're the Lamb upon the throne, and unto you we lift our hands in praise. You're the Lamb upon the throne. Glory, glory,
Welcome to PB 2021 Uncommon Conference. We have chosen the theme Uncommon to reflect who we are. We are a group of uncommon people sharing a common purpose. As a global apostolic church movement, we are united in the mission of declaring the glory and the love of Jesus Christ to the nations. We are committed to live the redemptive life given by Christ through spiritual restoration and economic empowerment. We are a connected apostolic community of churches globally. This is what HSG Global Family is. This is who we are. Wow, what an amazing time of worship we just had. You know, the thought of the big family of HSGGF from various locations coming together to lift up the name of Jesus and declare His goodness brings such a joy to my heart, and I'm sure it is for you as well. Hi, my name is Ruben, and I'm the proud pastor of the Sanctuary of Glory, Penang. God is good, and He deserves all our praise and adoration, and we will continue to do so through our giving right now. Let me bring you to 2 Corinthians chapter 9, verse 6 to 8, which says that each of you should give what you have decided in your heart to give, not reluctantly or under compulsion, for God loves a cheerful giver. And God is able to bless you abundantly, so that in all things at all time, having all that you need, you will abound in every good work. You know, one of the greatest aspects of Christianity is the experiential part. The faith that we have is not about piousness of religious rules or practices, but an adventure of seeing God's blessings unveiled before our very eyes as we follow and put our faith in Him. God gave us His Word, not just for us to read or to believe in it, but for us to experience it. Thus, in this time of sowing, when we give and give cheerfully, we're going to experience again and again in our lives what is written in the passage of scriptures that we just read just now. We are giving an opportunity for God to turn what we have read in the Word into something that we can tangibly see, touch, and experience. The breakthroughs, the blessings, and the abundance. The promise is as big as it comes, because you can be sure that God will absolutely do it, and He will deliver this promise when we take the step of generosity and faith. So come and believe together with me that according to 2 Corinthians here, when we give, He will bless us abundantly, so that in all things, at all times, having all that we need, we will abound in every good work. Amen. We are truly opening the door for God to demonstrate the reality to us once again. Let us lift up our investments right now as I lead us in a time of prayer. Heavenly Father, we thank You for Your promises are always true. We are reminded that You are the giver. We are the recipients as we put and take this step of faith in sowing into Your kingdom. I pray, Lord, as I represent You towards Your people here, that they will be the head and not the tail, above and never beneath. Lord, open every doors of opportunities and of prosperity, but close every doors that will bring about destruction and distraction. We are ready for this great adventure that You're about to bring us in, because You are faithful and You are generous. Bless everyone that is here right now. We pray all this in the name of Jesus. Amen. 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 The information is written in your screen right now. Let's participate in this great adventure of blessings. Thank you for giving to the Lord. Hello everyone, Namaskara. My name is Pastor Ben Binni,
and I am the founder and pastor of DGW Worship Center, Raichur, Karnataka, India. And I'm so blessed to be part of HSGGM family, and the teachings what I received, the love what I received from Pastor Daniel and the entire team is absolutely, unexplainable. To just share about this song is actually a dream come true for us. When we started this ministry 4 years back, we had nothing, there was no team at all, but we had this mission to raise a generation who will work towards the harvest. And this song is a cry, this song is a call for everyone to unite, come, be united and labor together for the harvest. So I hope this song will be a blessing to you. In Jesus' name, amen. ಪ್ರೀತಿಯು ಅಳಿಯುತ್ತಿದೆ, ಲೋಕವು ಕುಂದುತ್ತಲಿದೆ, ಅಂಧಕಾರವು ತುಂಬಿದೆ, ದೂರವು ಹೆಚ್ಚುತ್ತಲಿದೆ, ಬೆಳೆಯು ಬಹಳ ನನ್ ಬಲವು ಸಾಲದು, ನಿನ್ ಕೃಪೆಯನ್ನು ಸುರಿಸು, ನಿನ್ನಾತ್ಮದಿಂದ ತುಂಬಿಸು, ನಿನ್ ರಕ್ತದಿಂದಲೇ ನನ್ ಶುದ್ಧಿಸು, ನಿನ್ನಾತ್ಮದಿಂದ ತುಂಬಿಸು, ನಿನ್ ರಕ್ತದಿಂದಲೇ ನನ್ ಶುದ್ಧಿಸು. ತಲೆಯು ತಗ್ಗಿಸದೆ ಸಾಕ್ಷಿಯ ಹಿಂಬಾಲಿಸು, ಇಟ್ಟಿರುವ ಬಿರುದಾನು ನೋಡುತ್ತ ಓಡುವೆ, ಬೆಳೆಯು ಬಹಳ ನನ್ ಬಲವು ಸಾಲದು, ನಿನ್ ಕೃಪೆಯನ್ನು ಸುರಿಸು, ನಿನ್ನಾತ್ಮದಿಂದ ತುಂಬಿಸು, ನಿನ್ ರಕ್ತದಿಂದಲೇ ನನ್ ಶುದ್ಧಿಸು, ನಿನ್ನಾತ್ಮದಿಂದ ತುಂಬಿಸು, ನಿನ್ ರಕ್ತದಿಂದಲೇ ನನ್ ಶುದ್ಧಿಸು. ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಸಾಕು ನನಗೆ, ನಿನ್ನ ಶಿಲುಬೆಯ ನೋಡಿ ನಾ ಮುಂದೆ ಸಾಗುವೆ, ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಸಾಕು ನನಗೆ, ನಿನ್ನ ಶಿಲುಬೆಯ ನೋಡಿ
ಸಾಲದು ನಿನ್ ಕೃಪೆಯನ್ನು ಸುರಿಸು ಬೆಳೆಯು ಬಹಳ ನನ್ನ ಬಲವು ಸಾಲದು ನಿನ್ ಕೃಪೆಯನ್ನು ಸುರಿಸು ಬೆಳೆಯು ಬಹಳ ನನ್ನ ಬಲವು ಸಾಲದು ನಿನ್ ಕೃಪೆಯನ್ನು ಸುರಿಸು ನಿನ್ನ ಆತ್ಮದಿಂದ ತುಂಬಿಸು ನಿನ್ ರಕ್ತದಿಂದಲೇ ನನ್ನ ಶುದ್ಧಿಸು ನಿನ್ನ ಆತ್ಮದಿಂದ ತುಂಬಿಸು ನಿನ್ನ ರಕ್ತದಿಂದಲೇ ನನ್ನ ಶುದ್ಧಿಸು. Hello and greetings. We are so glad that you are here with us. Our speaker is Bishop Dr. Ladonna Osborne. She is the CEO of Osborne Ministry International, which is a global missionary organization that was founded by her parents in 1949. She is also the founder and president of Women's International Network. Osborne Ministries International of 72 years have been an incredible blessing to tens of thousands of people in over 100 nations. Lives have been transformed. Sickness and suffering are being healed. Faith, hope, and love are created in the hearts of the people who hear the message of God's love. Today you can encounter Jesus of the Bible through Dr. Ladonna's sharing when you will believe God's word. Adalah sangat menggembirakan saya bersama anda dalam projek Barnabas 2021. Ini adalah satu peristiwa bersaudara yang sedang berlangsung, sedang diadakan pada masa di mana kita perlukan mendengar apa yang disampaikan kepada kita dalam conference ini. Saya berkati anda dalam nama Yesus dan saya memberi salam dari hati saya kepada para pemimpin anda yang kami sangat mengasihi, dan ibu bapa saya ada hubungan baik dengan Pastor Chia dan Pastor Ong. Kami mengasihi anda dan saya hargai kamu untuk menghubung dan membenarkan saya datang untuk melayani anda dan pemimpin anda di seluruh dunia yang anda lakukan sesuatu perkara yang luar biasa. Saya datang sebagai suara, sebagai untuk merigalakan. Saya menguruskan lebih dari 1000 gereja. Saya seorang penginjil, saya seorang guru, saya seorang uskup dan saya suka kebenaran dan saya mengasihi gereja. Saya mengasihi umat Tuhan. Saya mengasihi Tuhan yang berikan kepada kita untuk menjadi wakil dan untuk menyampaikan mesej kepada dunia. Tanpa kita sebagai pengikut Yesus dipenuhi dengan rohnya bersemangat untuk tujuan ini. Dunia sesat, tetapi bersama kita dunia ini ada harapan. Kita memberi harapan kepada dunia yang menghadapi kesakitan, dan semasa persidangan ini saya mendorong anda untuk menerima perkara yang saya kongsikan kepada anda dan membiarkan Roh Kudus bekerja dalam hati anda untuk memberitahu hal yang relevan dan serapkan kebenaran ini dalam kehidupan anda, pelayanan anda, kawasan pelayanan anda. Bapa Syurgawi, terima kasih kerana kami satu bersama dengan engkau dan kami duduk di hadapan engkau untuk membenarkan engkau bicara kepada kami, dan semoga kuasa daripada Tuhan akan menyala dalam hati kami. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Saya ingin berbicara dalam sesi pertama tentang Injil, dan ini satu topik yang mungkin menarik. Jadi saya membawa sesuatu yang mendalam, dan Injil itu mendalam juga tetapi juga senang dan anak muda pun boleh memahami. Dan saya mahu anda mempelajari semua kebenaran ini
Dan ini adalah sangat berkuasa, dan saya belajar tentang teologi, dan saya sudah banyak belajar tentang segala yang saya belajar dalam agama Kristian dan juga dari segi iman Kristian. Tetapi saya belum habis kebenaran mendalam dalam Injil. Sebenarnya semua yang saya ajarkan dan khotbahkan mungkin ada banyak tema, banyak tajuknya, tetapi asas segala-galanya adalah Injil, dan itu adalah kerja penembusan Kristus, rancangan Tuhan, dan dimaksudkan sejak permulaan tetapi terganggu kerana dosa dan ketidaktaatan, tetapi dipulihkan oleh Yesus dan sedia ada bagi kita hari ini. Dan ini sangat penting. Kita lihat Injil yang boleh mengubahkan saya, dan saya mahu kamu tahu bahawa Injil bukan hanya perkataan ataupun formula ataupun doktrin, tetapi dia adalah satu message kebenaran, kuasa yang boleh mentransformasikan kehidupan kita. Saya katakan demikian sebab saya tahu banyak Kristian yang mengatakan mereka percaya Injil, tetapi kehidupan mereka dalam huru hara dan kehidupan mereka macam tidak memahami Injil. Dan kalau kamu sudah benar-benar memahami Injil, kehidupan kamu akan diubahkan. Dan bila kamu melayani orang, mungkin mereka benar-benar hancur, mereka benar-benar dalam hampa, tetapi anda mesti percaya Injil itu dapat mengubahkan, dan tak ada seorang yang tidak ada harapan. Kita percaya bahawa kuasa dalam Tuhan boleh mengubahkan, dan kita mau bincang tentang apa yang kita percayai ini. Yesus berkata kepada wanita yang ada masalah pendarahan dalam Markus pasal 5 ayat 34, Yesus cuma beritahu dia, pergilah, iman anda telah menjadikan kamu sehat. Dan apa yang kita percaya adalah penting, dan itu menjadi iman kita, dan apa yang kita percaya menjadi gaya hidup kita dan juga menjadi kenyataan kita. Oleh sebab itu adalah sangat penting kita percaya perkara yang betul. Yesus kata kamu akan mengetahui kebenaran dan kebenaran akan bebaskan anda. Dan jika kehidupan kamu tidak bebas, sekiranya ada ketakutan, ada penyakit, ada ketagihan, penyakit dan sebagainya, ini menentang dengan kehendak Tuhan. Itu adalah sesuatu yang harus kamu dapat kebenaran dan dibebaskan. Carilah kebenaran dan kamu akan dibebaskan dalam nama Yesus. Kita lihat Injil. Injil adalah yang saya namakan satu cerita dalam kitab suci. Jadi dari Kejadian sampai ke Wahyu. Tak kisah macam mana kamu lakukan ini melalui Alkitab Ibrani ataupun apapun Alkitab, itu adalah satu cerita yang saya ingin tunjukkan kepada kamu bahawa ini adalah satu cerita. Dalam Matius bab 4 ayat 23, Yesus pergi ke seluruh Galilea mengajar di rumah ibadat dan menyembuhkan segala penyakit dan juga kesakitan di antara orang. Jadi Injil adalah perkataan Alkitabiah dan ini adalah sah, dan Yesus datang untuk khotbahkan. Matius 24 ayat 14 kita baca bahawa Injil kerajaan ini mesti diberitakan di seluruh dunia sebagai saksi bagi semua bangsa, dan keseluruhannya akan datang. Jadi bukan Yesus datang untuk menginjil, tetapi Injil itu akan diberitakan di mana-mana. Sebelum kesudahan, Injil harus disebarkan kepada setiap bangsa. Markus pasal 16 ayat 15, Yesus bicara kepada murid-muridnya selepas kebangkitan. Dia katakan pergi ke seluruh dunia dan
beritakan Injil kepada semua makhluk. Jadi, Injil itu adalah Yesus datang untuk khotbahkan yang mesti diberitakan dan mesti dikhotbahkan di seluruh dunia. Dan kita diperintah, ditugaskan oleh Yesus untuk beritakan Injil. Itulah yang dia suruh kita sampaikan. Ini sangat penting. Mari kita pergi ke Roma bab 1. Saya suka ayat ini, ayat 16. Itu ialah Paulus. Dia menulis kepada orang Rom. Dan dia katakan, saya mempunyai keyakinan yang kukuh dalam Injil Kristus kerana Injil ini adalah kuasa Tuhan untuk selamatkan orang yang percaya, orang Yahudi ataupun Yunani. Kerana di dalamnya kebenaran Tuhan dinyatakan. Dan kamu akan lihat ini. Kebenaran Tuhan akan dinyatakan dari iman ke iman. Seperti yang ditulis, orang benar akan hidup dengan imannya. Ini bermaksud kuasa Injil yang membawa keselamatan dan kesempurnaan. Ini bukan mesej sebarangan. Ini bukan mesej pilihan. Ia adalah mesej yang mengandungi kuasa Tuhan. Dan Injil ini mewahyukan Tuhan kepada kita supaya kita boleh jalin hubungan dengan Tuhan dan libatkan Tuhan dalam kehidupan kita. Dan bila kita fikir tentang Injil, ya, mungkin ada banyak nama tentang Injil, tetapi yang penting adalah Injil membawa wahyu. Ia adalah Injil penembusan yang mewahyukan Tuhan, mewahyukan rancangan kepada manusia. Ia adalah berita baik. Dan Injil itu termasuk anda dan membawa jawapan kepada mereka yang hadapi masalah, yang menghadapi isu semasa ini. Semua ini kita lihat adalah sebahagian daripada sesuatu yang baik dan indah dalam Injil. Dan sekiranya kamu tahu dan percayai kebenaran ini, kamu akan dapat damai bersama dengan Tuhan. Dan kamu akan tahu kamu adalah anak Tuhan. Kamu akan bebas dari belenggu setan. Kamu akan memenuhi tujuan ciptaan Tuhan. Ini adalah Injil. Kamu akan memahami Yesus. Dan kamu akan tahu rancangan Tuhan yang besar bagi kamu. Dan inilah yang saya akan katakan tentang Injil. Injil itu boleh dikatakan dalam 4 peristiwa yang khusus dan sudah diletakkan di dalam Alkitab. Nombor 1 adalah Tuhan menciptakan dunia. Itu peristiwa yang pertama. Dan dia berlaku. Dan Tuhanlah yang menciptakan langit dan bumi. Dan apa yang kita tahu dalam Kejadian bab 1 dan 2 adalah tujuan Tuhan menciptakan. Kita belajar semua ini dan Tuhan ciptakan semuanya dan kita diperkenalkan kepada Tuhan dalam ketiga-tiga bab dalam Kejadian. Tuhan mula-mula ciptakan langit dan bumi. Tuhan Bapa lah yang pengasas semua ini. Kita sudah diperkenalkan kepada Tuhan melalui ini. Kita tidak membuktikan bahawa Tuhan wujud, tetapi Tuhan adalah nyata. Ayat 2, Roh Tuhan melayang-layang di atas permukaan. Jadi kita dikenalkan Tuhan sebagai Roh, kehadiran, manifestasi. Dan dia hadir dan dia adalah Tuhan. Dan kita juga diperkenalkan dalam ayat 3, Tuhan berfirman, jadilah terang, lalu terang terjadi. Oleh itu, kita diperkenalkan Tuhan sebagai firman yang kreatif. Dan lepas itu, Yesus, Tuhan dalam daging. Dan dia adalah firman bersama dengan Tuhan dan yang menciptakan segala-galanya dan datang sebagai daging dan tinggal di antara kita untuk menjadi penebus kita. Fikirkan keagungan Tuhan dan kebesaran tentang Tuhan. Ini adalah sangat penting. Dan bab 1, Tuhan yang menciptakan segala-galanya. Apakah yang diperlukan oleh manusia diciptakan. Dan Tuhan mengatakan,
semua itu adalah baik. Dia ciptakan segala yang baik. Dan ayat 26, Tuhan mengatakan, mari kita menjadikan manusia menurut gambar rupa kita sendiri dan biar mereka menakluki semua ciptaan. Dan ayat-ayat seterusnya, Tuhan ciptakan manusia dalam gambar rupanya dan memberikan kepada mereka kuasa, dan dia ciptakan lelaki dan perempuan. Dan kita boleh lihat tujuan Tuhan bagi manusia. Tuhan memberkati mereka. Tuhan memberkati umat manusia dan dia memberitahu mereka untuk menakluki, menjaga dan menjadi wakil rajani di bumi. Ini adalah keseluruhan kisah kehendak Tuhan, ciptaan Tuhan di sini. Dan bab 2 memberitahu kepada kita mengenai ciptaan manusia, dan saya percaya kita akan bincang ini pada lain masa, tetapi yang penting ialah segala ciptaan dalam Kejadian 1 dan 2 adalah mewakili ciptaan Tuhan yang baik. Ada juga tujuan peruntukan, tak ada penyakit, tak ada kesakitan, tidak ada kemiskinan, tidak penderitaan, tak ada egoism, tidak ada intimidasi, semua diciptakan dengan baik. Tetapi ini membawa kita ke peristiwa yang kedua. Jadi bila kita lihat di sekeliling kita, kita melihat dunia kita, mengapa Tuhan ciptakan segala yang baik tetapi terdapat banyak penyakit, bencana, kelaparan, banjir, taufan, bencana, bangunan roboh dan perkara yang membawa penderitaan. Apa sudah terjadi? Kita perlu beri jawapan kepada orang bila mereka tanya soalan ini. Jawapan kita itu bukan cara Tuhan ciptakan dunia, dan memang Tuhan sedih, juga kita rasa sedih. Dan dalam Kejadian bab 3 kita tahu bahawa selepas ciptaan ini yang indah itu, peristiwa kedua ialah datanglah tipu daya setan. Tipu daya setan. Dan bab 3 memberi tentang iblis datang sebagai ular. Dia masuk dalam taman itu tetapi dia bukan pemilik. Dia bukan pemilik taman itu, dan cadangkan kepada Adam dan Hawa bahawa Tuhan tidak baik. Dia tidak mahu kamu seperti kamu. Kamu tidak boleh percaya Tuhan itu. Dia tidak mahu kamu menjadi orang seperti Tuhan. Dan di sini iblis mencabar integriti Tuhan. Dia masuk dan beri cadangan. Ya, saya tahu di seluruh dunia ada banyak bencana dan banyak orang salahkan Tuhan. Mereka katakan, oh Tuhan lakukan ini dan lakukan itu. Mengapa kita salahkan Tuhan? Apakah sebabnya? Dan dalam kebenaran, Adam dan Hawa adalah seperti Tuhan sebab mereka diciptakan dalam gambar rupa Tuhan. Mereka adalah keturunan Tuhan, seakan-akan Tuhan. Tetapi iblis datang dan bertanya, oh adakah Tuhan benar-benar mengatakan demikian? Dan dia bergerak dan menentang firman Tuhan. Itulah cara iblis berfungsi pada hari ini. Dia akan datang secara licik, dia menipu dan akan soal tentang Tuhan. Adakah Tuhan kata demikian? Adakah itu untuk anda? Adakah ini untuk tujuan kamu? Adakah kamu layak untuk dapat ini? Dan sebagainya. Dan dia datang untuk mempersoalkan firman Tuhan. Dan sekiranya kamu layan, maka dia akan datang dan akan kata, oh ini bukan untuk kamu, itu bukan untuk kamu, kamu sudah salah tafsir. Dan dasar kepercayaan anda mula merosak kerana kamu mula tidak percaya firman Tuhan, maka kamu tidak akan mempunyai apa-apa. Sebab iman kita berdasarkan kepada hubungan kita dengan Tuhan. Dan kita dapati tipu daya iblis, dan saya ada banyak perkara boleh tunjukkan dari itu.
tetapi kita tak ada masa untuk bincang semua. Jadi ketika Adam dan Hawa menyoal tentang Tuhan, hubungan mereka dengan Tuhan terputus. Hubungan kita sebenarnya dijalin oleh kerana kepercayaan. Dan kalau kita tidak mempercayai, maka hubungan kita sudah pecah. Hubungan itu. Jadi, bila orang ada tanya, maka kita mesti membawa mereka harapan dalam penyelesaian melalui Yesus, dan Adam dan Hawa bersatu dengan Tuhan. Dan bila hubungan mereka dirobohkan, maka hubungan di antara kita sesama manusia juga terputus. Oleh sebab itu kita lihat akibat dosa. Kita lihat kita takut akan Tuhan. Kita sudah dipisahkan di antara satu sama lain. Kita rasa malu, rasa bersalah, dan mereka sembunyikan diri. Kita tidak diciptakan untuk rasa malu. Kita diciptakan untuk mewakili Tuhan, memiliki kuasa dan menjadi wakil Tuhan. Dan sepanjang Perjanjian Lama, kita lihat bahawa Tuhan datang untuk membawa kita penyelesaian bagi semua masalah ini. Dan kita baca bab 3 ayat 15 dalam Kejadian, tandakan dalam Alkitab kamu. Tuhan berbicara kepada ulat itu terlebih dahulu, apakah yang kamu sudah lakukan? Dan lepas itu dia bertanya kepada Adam dan Hawa. Dan oleh sebab itu Tuhan bicara kepada ulat itu, kamu akan ada jurang di antara kamu dan wanita. Benihnya akan memusnahkan anda dan benih anda akan meremukkan tumit kamu. Jadi kita lihat ini adalah pengisytiharan profetik tentang penebus yang akan datang. Yesus, Mesias, akan datang dari perempuan. Dan pada akhirnya dia akan disalibkan. Ya, dia akan menderita, tumitnya akan diremukkan. Dan dia akan mati. Dan ini adalah kekecewaan yang besar. Tetapi dia akan dibangkitkan dari kematian pada hari ketiga dan hancurlah kuasa iblis. Dan dalam Alkitab, kepala merujuk kepada otoritas. Jadi kuasa iblis akan dimusnahkan oleh Kristus. Dia berkuasa atas orang sebelum Kristus, tetapi bila Yesus datang, Yesus akan mencapai kemenangan bagi kita dan mengalahkan iblis. Dan ini sudah dinubuatkan dalam Kejadian 3:15. Dan selepas dosa masuk, Adam dan Hawa dipisahkan dari Tuhan. Tuhan tidak tinggalkan mereka. Dia datang kepada mereka, mencari mereka. Dan Yesus datang mencari mereka. Jadi, Tuhan datang juga mencari kita. Dia tidak marah dengan kita. Dia tidak mau membinasakan orang yang berdosa. Dia mau selamatkan orang yang berdosa. Dan kita adalah saksi bagi message yang hebat Injil itu. Dan kita tahu bahawa Tuhan datang dan berbicara kepada kita. Dia akan berbicara dengan orang berdosa dan akan berurusan dengan musuh kita, iblis. Dan dia mempunyai rancangan dan rancangan itu tercapai. Jadi, ini merupakan dua peristiwa pertama yang merupakan sebahagian daripada Injil. Ciptaan Tuhan pada mula-mula. Dan nombor dua ialah tipu daya setan. Mengapa yang tidak baik ini berlaku? Dan peristiwa pertama ialah pada masa ciptaan. Dan kedua ialah bila manusia jatuh dalam dosa. Ketika dosa melanda, si iblis datang dan menimbulkan keraguan ke atas Adam dan Hawa. Dosa yang pertama itu bukan makan buah larangan itu, tetapi meragukan Tuhan. Dan saat mereka meragui Tuhan, iman tidak berfungsi.
hubungan antara mereka dengan Tuhan diputuskan. Dan memakan buah itu ialah ketidakpatuhan. Ketidakpatuhan adalah buah keraguan. Ini sebabnya mengapa kita mesti menjaga hati kita dan menanam iman dalam hati kita. Dan banyak di antara kita sudah layani Tuhan dan melayani keperluan manusia, kita mesti menolong mereka untuk percaya Tuhan. Itu ialah tugas nombor satu saya, untuk mempercayai Tuhan. Dan kalau mereka percaya Tuhan, segala itu akan berjalan dengan baik. Dan mereka boleh percaya Tuhan dan membina hubungan dengan Tuhan. Dan bila mereka percaya, mereka akan mematuhi. Dan banyak orang tidak percaya Tuhan dan tidak bersandar kepada Tuhan. Dan fikir tentang pelayanan kamu dan juga melayani orang. Maka bila Adam dan Hawa meragui Tuhan, mereka tidak mempercayai Tuhan, mereka mula tidak menaati Tuhan. Dan apa yang Tuhan lakukan tentang masalah ini? Bila kita pergi ke bab 4 Kejadian, kita lihat hasil daripada dosa itu. Kita lihat pengaruh iblis di atas kehidupan biasa di mana Cain dan Habil membunuh satu anak adik dia. Dan ini kita lihat kecemburian. Dan bila kita pergi ke bab 4 itu, ada juga kita lihat banyak masalah dan dosa seperti percabulan, kesakitan, kekecewaan. Dan inilah yang berlaku di dunia ini. Dan bila kita lihat dunia kita, banyak perkara yang kejam mereka lakukan terhadap orang lain. Dan mungkin kita tidak memahami mengapa mereka lakukan kerja yang jahat itu. Itu ialah menggambarkan hati setan, si iblis yang datang untuk bunuh, curi dan binasa. Tetapi Yesus katakan bahawa iblis memang tak ada kebenaran dan dia adalah pembohong sejak permulaan. Dan ini adalah yang mencemarkan umat manusia. Dan seperti Yesus katakan, setiap orang yang dilahirkan itu sudah berdosa. Dan mungkin kita dilahirkan pada mulanya, kita dilahirkan ke dalam akibat dosa. Bayangkan sekiranya seorang wanita dituduh melakukan jenayah dan harus dipenjarakan. Dan dia masuk ke penjara. Pada masa dia mengandung, mungkin ada peraturan di lain negara tentang ibu yang mengandung dimasukkan dalam penjara. Tetapi apa yang saya bicara ialah prinsipnya. Kalau wanita itu lakukan jenayah dan dia hamil, di manakah bayi itu akan dilahirkan? Memang dia akan dilahirkan di penjara. Dan ini menjelaskan keadaan bahawa kita tidak lakukan kejahatan tetapi kita dilahirkan di dalam penjara. Dan ibu bapa kita yang bersalah tetapi kita dilahirkan dan dibesarkan di penjara. Siapakah rakan-rakan mereka kalau mereka dilahirkan di penjara? Memang bantuan yang lain. Dan siapakah yang akan mempengaruhi anak itu dari segi sikap, tingkah laku, percakapan, dari segi harga diri dan sikap terhadap orang lain, orang yang ada di penjara ataupun pihak yang berkuasa? Apakah sikap mereka? Memang mereka akan dapat semua itu dari orang bantuan yang lain. Jadi kita dilahirkan di dunia yang penuh dosa. Dunia ini mempengaruhi kita. Tidak kisah apa keadaan, kita harus datang ke tempat di mana kita mesti perhatikan bahawa kita berada di penjara dan kita perlu pertolongan, kita perlukan penyelamat. Apakah Tuhan lakukan? Ini membawa kita ke ketiga acara Injil, iaitu Yesus sebagai pengganti kita. Dan ini tunjukkan kepada kita dalam Alkitab
dalam Kejadian 1 dan 2, ciptaan Tuhan, Kejadian 3, tipu daya Satan, dan Kejadian 4 sampai ke buku Malaikat. Kita lihat Tuhan bertindak dengan manusia untuk menggerakkan rancangan untuk selamatkan jiwa umat manusia. Kita lihat semua ini dalam Perjanjian Lama. Kita lihat kasih karunia Tuhan, keadilan Tuhan, belas kasihan, rahmat Tuhan, dan kita juga melihat kemustahilan orang tanpa Tuhan benar-benar adalah jahat. Mereka tidak menepati janji, mereka berpaling kepada perbuatan yang jahat, dan kecenderungan hati mereka ialah kejahatan. Dan kita terus lihat ini. Dan kita masuk ke buku Matius, Markus, Lukas dan Yohanes. Dan di sini kita tahu bahawa Yesus adalah sebagai pengganti kita. Dia datang dalam daging, dia datang untuk menunjukkan kemanusiaan yang benar, untuk mencipta, untuk menunjukkan kehidupan yang ditebus, kehidupan yang kita jalani selepas kita terima Yesus. Kita mesti fahami bahawa semua itu sudah dilakukan oleh Tuhan Yesus dalam diri kita. Yesus datang sebagai teladan, dan kita tahu bahawa Yesus dituduh, dikhianati, dan dia tidak bersalah, tetapi dia disalibkan. Sebab itu ialah rancangan Tuhan. Sebab bila kita baca Yesaya 53, itu adalah rancangan Tuhan untuk merumukkan Tuhan Yesus, dan dia harus menebus kita supaya kita diberi peluang untuk kembali kepada kehidupan yang baru. Walaupun orang Roma dan askar itu fikir mereka sudah menang, dan iblis juga rasa gembira bila Yesus disalibkan, dimatikan, tetapi Tuhan lakukan sesuatu, iaitu memberi pengorbanan yang sempurna untuk dosa-dosa seluruh dunia supaya kita boleh diisytiharkan tidak bersalah. Yesus bersalah supaya kita dibebaskan. Dia dituduh supaya kita dibersihkan, disucikan. Dia menjadi dosa. Dosa ditimpa di atas dia supaya kita boleh jadi orang yang benar. Yesus adalah pengganti kita, dan oleh sebab itu Yesus adalah pengganti kita. Dia mati bagi pihak kita. Dia menanggung hukuman kita. Dia dihukum supaya semua dosa itu boleh ditanggung di atas dia. Seperti seorang bantuan yang datang kepada wanita itu dalam penjara dan katakan, biar dia dibebaskan. Dan ada orang sudah bayar harga untuk perempuan itu, lepaskan dia. Maka adakah perempuan itu akan keluar dari penjara? Mungkin dia akan, ataupun dia mungkin tidak mau, ataupun dia boleh angkat anak dia dan lari keluar dari penjara. Kita adalah utusan-utusan itu untuk datang kepada orang dan mengatakan kepada mereka bahawa semua dosa mereka sudah dibayar. Tetapi kita mesti percaya bahawa mesej itu adalah untuk kita. Dan ini adalah kisah tentang Injil yang digenapi oleh Yesus, bahawa dia adalah pengganti kita. Kita memang tidak boleh bayar satu pun hati penderitaan yang apa Yesus sudah lakukan. Tidak ada dosa yang terlalu teruk sehingga Yesus tidak dapat menutupi itu. Kita mesti bayangkan diri kita di atas kayu salib, tetapi Yesus dipukul, kita sudah dipukul. Dengan bila-bila Yesus, kita sudah disembuhkan. Darahnya yang mengalir dicurahkan untuk dosa kita. Efesius 1 ayat 7, kita memperolehi tebusan melalui darah Yesus, iaitu pengampunan dosa. Tebusan itu bermaksud membeli kembali. Jadi jika iblis menguasai kita, merampas hak kita,
Apa yang dilakukan oleh Yesus adalah sebagai pengganti dosa. Dia sudah beli kita kembali dengan harga sepenuhnya. Harus kita lakukan ialah akui apa yang Yesus sudah lakukan dan percaya, dan kita sudah dibebaskan. Dan ini adalah mesej yang kita harus beritahu kepada dunia ini. Sangat senang untuk kita dapat hidup yang baru. Dan kita mesti percaya bahawa apa yang dilakukan oleh Yesus di kayu salib adalah untuk kita. Dan seperti Adam dan Hawa, mereka ambil keputusan untuk meragui Tuhan dan tidak mematuhi. Tetapi bagi kita mesti ambil keputusan untuk berpaling kepada Yesus. Itu senang sahaja. Ini adalah luar biasa dan ini adalah berita baik untuk kita sampaikan kepada dunia kita. Dan ada banyak cerita yang saya pernah lihat. Banyak orang diubahkan melalui Injil. Dan saya juga beritahu kepada kamu di sini bahawa saya terima Yesus pada masa umur 7 tahun dan saya ada penglihatan Yesus gantung di kayu salib yang besar dan dia berdarah. Dan saya tahu Yesus ada di kayu salib untuk dosa saya. Dan nombor 2, kerana dia mengasihi saya. Dan ini memang menghancurkan hati saya. Saya menangis dan minta kepada Tuhan, ampunilah saya hidup dalam kehidupan saya. Ampunilah dan tinggallah di dalam saya. Dan mulai hari itu, kehidupan saya sudah disucikan oleh Yesus. Dan memang saya ada cabaran, tetapi Yesus tak pernah tinggalkan saya. Ada orang yang datang kepada saya pada masa kami berbicara firman Tuhan. Dan dia adalah seorang yang mengambil dada dan mengambil ganja dan alkohol. Dan bila dia datang kepada Yesus, dia terima Yesus dan dibebaskan daripada alkohol dan ketagihan ganja. Mulai hari itu dia menjadi seorang penginjil dan menubuhkan gereja. Ini ialah sesuatu yang luar biasa. Dan keempat, kita adalah ciptaan Tuhan. Dalam kita tahu bahawa iblis sudah tipu kita dan kita tahu bahawa perkara keempat yang pentingnya itu kita mesti dipulihkan, iaitu pemulihan kehidupan kita. Kita tahu hanya mesej di salib, kita tahu tentang kebangkitan, tetapi itu mesej keagamaan sahaja. Tetapi kalau Injil itu tidak ada kaitan dengan kehidupan kita dan ubahkan kita, mesej itu hanya mesej keagamaan sahaja. Tetapi berita baik ialah rancangan Tuhan dilaksanakan oleh Yesus dan iblis dikalahkan. Itu ialah pemulihan kita. Dalam Yohanes 3:16, ayat yang selalu dihafal, kerana begitu besar kasih Tuhan akan kita, sehingga Ia mengaruniakan anaknya yang tunggal, supaya setiap orang yang percaya kepadanya tidak binasa. Dan ayat 17, Tuhan tidak utuskan anaknya untuk menghakimi dunia, tetapi melainkan untuk selamatkan oleh Yesus. Haleluya. Oleh sebab itu, pemulihan kita ialah kita diselamatkan, kita miliki kehidupan kekal sekarang juga, bukan masa depan. Bila kita terima Yesus, kehidupan kekal sudah mula. Kehidupan kita menjadi saksi akan kebaikan Tuhan. Dan Yohanes 6 ayat 37, Yesus mengatakan, barang siapa datang kepada Dia tidak akan dibuang. Dan Yesus masih mengulurkan tangan undangannya kepada sesiapa yang hanya akan percaya rancangan Tuhan, dan melalui Yesus Kristus mereka akan diselamatkan. Yohanes 1 ayat 12, sesiapa saja yang menerima Yesus, itulah kuasa untuk memberikan kepada mereka menjadi anak Tuhan dan dipulihkan untuk menjalankan kehidupan yang baru bersama dengan Tuhan.
Dan itu adalah keinginan Tuhan dari permulaan sahaja. Kisah Para Rasul 2:31 mengatakan siapa saja yang panggil nama Tuhan akan diselamatkan. Dan kalau kamu tidak pernah menerima Yesus, hari ini ambillah keputusan yang tegas untuk terima Yesus, untuk mengikut Yesus dan membiarkan Tuhan kembalikan tujuan ilahinya dalam diri anda untuk mengubah keadaan kamu, untuk menyucikan anda. Dan saya beritahu kepada kamu, dia akan pulihkan kamu dan dia akan pulihkan kamu dengan keseluruhan. Anak sulung saya pada masa umur 16, dia tertagih dengan alkohol dan juga dadah. Tak ada apa yang kami dapat lakukan dan kehidupannya dalam perjalanan menuju kehancuran. Dan pada umur 16, dia tidak waras lagi. Dia tak boleh sebut namanya, dia tak boleh bertutur dengan baik, dan dia adalah seakan-akan orang yang menuju pemusnahan. Dan tiba-tiba dia ada pertemuan dengan Tuhan. Pada masa itu dia dalam perjalanan untuk mahu membuktikan bahawa dia akan ambil dadah yang terbanyak di antara semua orang yang ada di situ. Dan bayangkan, iblis cuba memusnahkan anak saya seperti itu. Tetapi Tommy, anak saya, ada pengalaman dengan Tuhan, dan bila dia sedar diri seperti anak yang sesat itu, dia datang kepada Yesus dan dia katakan, Yesus, okey, itu saja doa dia. Dan sejak doa itu, Tommy sudah dipulihkan, dia sudah dipulihkan keseluruhan, ketagihan dihancurkan, dan itu adalah pembaharuan. Dan ini adalah keajaban, mukjizat perubahan yang berlaku. Dan semua ini dilakukan oleh kerana Injil. Dan sekarang Tommy sudah ada isteri, anak, dan mereka pergi ke seluruh dunia untuk melayani Tuhan sebagai penginjil. Dan kami dapat banyak mukjizat dari kehidupan Tommy. Oleh sebab itu, saya mahu galakkan kamu, sekiranya anak kamu sudah jauhkan diri dari Tuhan dalam ketagihan, jangan khawatir. Tuhan boleh selamatkan anak kamu. Jangan putus asa, berdoa, percaya, dan Tuhan akan jangkau anak-anak kamu. Dan saya mahu galakkan kepada kamu di sini, ambil kebenaran ini yang saya kongsikan dan aplikasikan ini ke atas diri sendiri dan juga ke atas orang lain yang kamu temu. Dan hari ini adalah hari untuk kamu alami kebaikan Tuhan, di mana kamu akan dapat kedamaian, kemenangan dan memenuhi rancangan Tuhan. Dan Efesius mengatakan bahawa Tuhan sudah menghidupkan kamu yang mati dalam pelanggaran dan dosa, tetapi bila Yesus masuk menjadi penyelamat kamu sudah dapat hidup yang kekal. Saya sudah hidup kerana Tuhan bebaskan saya dari kegelapan. Saya ada damai dengan Tuhan dan saya sudah disembuhkan. Semua ini tersedia ada melalui Yesus Kristus. Kita baca ayat tadi. Paulus katakan, saya mempunyai keyakinan yang kukuh dalam Injil Kristus kerana Injil adalah kekuatan Tuhan untuk selamatkan setiap orang. Jadi kita mesti percaya ini. Kebaikan Tuhan dinyatakan melalui iman kita dalam Tuhan Yesus. Dan orang yang benar akan hidup dengan iman. Jadi kalau kamu sudah percaya, saya cabarkan kamu, percayalah dengan lebih mendalam lagi kuasa Injil yang mendatangkan transformasi. Dan kalau kamu terima, apakah perasaan kamu dan kamu katakan, oh itu biasa-biasa, jangan begitu. Kamu mesti ditransformasikan untuk bertahan, diubahkan untuk kemenangan. Percayalah bahawa kamu akan mengalami
mukjizat yang besar ini. Percayalah Yesus Kristus, sebab saya ada banyak kesaksian di mana banyak orang sudah disembuhkan, mereka dibebaskan, gaya kehidupan mereka diubahkan, keluarga dipulihkan, dan sahabatku, kuasa Tuhan adalah di dalam Injil, dan saya mengizinkan pelayan anda mendoakan untuk kamu untuk mengambil keputusan yang kamu perlukan agar Tuhan akan berbicara kepada kamu melalui kesaksian saya, dan bahawa Tuhan mengasihi kamu dan Dia mahu menjadi pusat dalam kehidupan kamu supaya kamu dipulihkan. Jangan kita berpuas hati dengan apa yang sedikit itu. Tuhan mahu kamu alami lebih dari itu. Tuhan berkati kamu dalam nama Yesus. Amen. We want everyone listening today to know truly the gospel is God's good news. The Bible says the gospel is the power of God that brings salvation to everyone who believes. God loves you so much that He sent Jesus to die on the cross on your behalf. Jesus rose from death. He is alive and is able to save anyone who come to God by Him. And whosoever believes shall have eternal life. If you believe this good news and you want to receive the Lord Jesus Christ as your God and Savior, this is how you can do it. Pray this prayer with me as I lead you to make this important decision for your life. As you pray with your whole heart, believed, say aloud with me. Dear Lord, I have heard this good news of your love. I believe and I opened this door of my heart for you to come into my life. You said in the Bible, as many as receive you, to them you give the power to become the children of God, even to those who believe on your name. Lord, I believed. You have given me the power to become your child. Thank you, Lord. I pray and receive your new life in me in the name of Jesus Christ. Amen. There is another prayer blessing for you. God's desire is not only to forgive all your sins, but to heal all your diseases. Because Jesus Christ Himself took away our diseases and carried away our sicknesses. The Bible says God sent His word and healed the people. If you are suffering from sickness and disease and you believe what God says about your healing, we want to help you receive God's healing for your body. First, put your hands on the part of your bodies that are sick. If anyone who is suffering from mental illness or suffering from addiction, put your hand on your head. Second, as we pray for you, we want you to believe with all your heart and agree with the prayers. Say to your mind and heart, Lord, I believe and I received. Let me pray for you now. Dear Lord, as the truth of your healing becomes clear to them who are calling upon your name now, Lord, manifest yourself as the ever-present healer. With you, nothing is impossible. Confirm your truth presented. You are the same yesterday, today, and forever. We ask for your healing of their bodies, their minds, and hearts. We declare and release your power of healing into them. Now everyone say this: I pray and receive your healing in the name of Jesus Christ. Amen. Now, if you have prayed these two prayers with us, we want you to text us at this number. In response, someone will contact you. It is so important to connect together because we want to help you grow in a relationship with God and also to affirm your experiences of God's love and power. God bless you, and we see you again. Thank you so much, Pastor Deborah. And thank you, Bishop LaDonna Osborne, for the powerful message. Truly, Jesus, the Lamb of God who took away our sins,
Such an incredible love story of redemption and restoration. When we believe and receive Jesus, we are a new creation. We have a brand new life. Hallelujah! Tell someone next to you, I'm saved and blessed because of what Jesus did. Now, if you have said the prayer with Pastor Deborah earlier and have received Jesus into your life, WhatsApp us the number on the screen because we would love to connect with you. Or if you have a prayer request, WhatsApp us too, and someone from our prayer team will be there to pray for you. Thank you so much for being part of PB 2021 Uncommon. We pray that you have learned something new these last few days. Whether you have just received Jesus as your Lord and Savior, or that you were reminded that you were called for such a time as this. Now remember, we are uncommon people made for these extraordinary times. Join us again next Sunday and the weeks after for our weekly Sunday services at 10 a.m. right here. Now, before we end our service tonight, let us recite the Lord's Prayer together. Our Father who is in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come. Your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us of our sins, as we forgive those who sin against us. Keep us away from temptation and protect us from the evil one. For yours is the kingdom, the power, and the glory forever and ever. Amen. Now remember to like this video, subscribe to our YouTube channel, and follow all HSG social media platforms to stay up to date with us. Have a great night. Thank you again, and see you all next week. And see you at PB 2022.